Jesús. Gracias por tu amor, por tu misericordia. Gracias porque nos amas de tal manera. Gracias por la vida. Siempre guíanos en este camino, en este mundo, y que siempre sea tu voluntad. Y nosotros seguimos con los éxitos, y a los demás se les acabaron las ideas. ¿Hoy con quién? Cumbia.